Sarik jora ni wedan nasing nadi besok hamya watwi wana nai tongka belai kai nokha somjak mo hingkai sini kheto awar kheto mamang mai borjak yang hingkai awar na halaitui tamno kok salai tulaio agi rok ni kok rok salai tulaio lama rok kwrui hamya amo hai rok kok salai tulaio kheto awar na halaitui yang watwi wana nai tongka ba na halaitui kok salai tulaita. A few moments later. Lam tongo bin bike ko star na jiang tongpo hingkai bo sing thik khai tongo tam kabor tar maro hui tongo hingkai bo thik khai maya hingkai hospital tangna kok bike ni hospital o bo topono sing thik khai man nai tongo. Tau pano bini thik khai mani paya ko tam thebai tongo i ko yang hingkai thoma basajak muktri paya haike naharui tonga thoma basawui chiring kai yang tau bike lambai kya stari tongo thik dang kanai hingkai bo star ungjai tongo doi thik khai mani khapia ko ungjak tongo na aban bagai star na jiang tongpo bini abo bike purana bong khapla hingkai biarani tongata senglia na ya ko Yako, mili yako. A few moments later. Jora wai ko watwi wai tongo pena pana hingkai sarik ni jora bong khang Delhi sarik jora hingkai sini no gana o kwai tongo iko koyekta bukhang o jaga o Delhi ni sar kese ngoi kuno khanai ma khana thuna ni jaga seklai po kese to kasak nglayo tampung sai sini ya bre kharna kese kwai bukhang no nuk ma khana hingkai ko na sa bukhang ro ko thupayo Delhi ni sarik lai hingkai yang rokok tuh orang bisa kese ngo, tuh nanti siapa aja jaga.